Entregá den man di Parlamento. Awor dikon e investigashon aki ta asina importante? Ta kere nos tur por a kòrda e show polítiko ku señora Marisol Lopez Tromp e tempu naya minister di Infrastruktura a hasi anochinan largo den e sala di Parlamento papiando tokante di spiritu den Serlimar, fraude, korupshon, tur sort di kos, mal maneho. Ta pa e motibu ei tambe mi ta kere e pueblo ainda ta den suspenso i ta meresé e respuestanan di e investigashon aki pa nos por sa kada detaye i asina sa kiko ta bèrdat i kiko no ta. Nos por wak tambe ku despues ku señora Marisol a wòrdu kitá komo minister e gobièrnu a amplia e investigashon aki. Sinembargo, Ora di a trata e mocion di señor Kamperveen den Parlamento, ora yega e momento di votacion, nos por a ripara cu locual ta fraccion di mas a bay en contra di e hecho cu pa e raport aki forensico di investigacion di Selimar cay den man di Parlamento. Awo, e pregunta ta keda e ora ei, si ta ta tin tanto fanfaria, tanto kos ta pasando den Serlimar, pakiko anto señora Marisol Lopez Tromp ta bai kontra di e echo pa e Parlamento por haya e rapòrt aki den su man? E pregunta ta, kiko tin di skonde si pa tanto anochi a grita i a defendé su kurpa riba e echo ku tin korupshon i fraude tur kaminda? Dikon awo e no kier pa Parlamento haya e investigacion aki den su man. Kisas pasobra señora Marisol por a gaña, no ta tin transparencia, kico tin di sconde? P'esey for di kina un biaha mas mi ke laga pueblo sa tambe cu ya cu e mocion cu ta ta poni pa nos por a haya e investigacion aki pa dia 31 di januari, e deadline aki no a wordo cumpli, mi a haci preguntanan na Minister Ursell Arends tokante di e investigashon aki pa wak si ya kaba e investigashon aki ta kla i pa nos por haya klaridat di e kontenido, si en bèrdat ta tin spiritu den lokual ta Serlimar, si ta tin korupshon, si ta tin fraude, mal maneho, pero pa nos por haya diferente klaridat di e kontenido aki. Pa kambia un rato tokante di topiko, mi ke papia un rato tokante di e deklarashon di señor Benny Sevinger tokante di unda ku el a deklará ku Minister President Evelyn Wever-Croes ke ta kla pa eksonerá Besaril. Naturalmente nos a kabi di pasa un lei tokante di schenking pa lokual ta credits ku durante di pandemia a haya un schenking di lokual ta gobièrnu pa asina e shen kompania por a haya fiansanan, mikro fiansa, pa asina e por a keda lanta kabes den e temporada di mas difícil den historia di Aruba. Pa asina ei tata i mamanan por a sigui pone pan riba mesa i nos economia no collapse completamente. Esaki no ta nada inusual mirando cu loonsubsidie ta ta un ley identico, similar, tambe esaki a pasa unanime den Parlamento pero cu lamentablemente durante di e ley aki nos por a wak tur sorti di mentira, decepcion y manipulacion di parti di oposicion creando un impresion cu ta ta tin un mal maneho, cu nada no a pasa, cu no ta ta tin un pandemia, cu gobierno ta haciendo cosnan ilegal. Mi ta haya esaki hopi lamentabel pasobra mi ta kere pueblo por corda cuanto cu mas cu 200 persona a fayece durante di e tempo aki, hendenan a perde cas, auto, trabou. E desesperacion ta ta grandi den pueblo, ta tin un miedo grandi den pueblo. Y awor ki bo ta haya un señor Benny Sevinger ta sali papia barbaridad y locura bisando cu kier exonera señor Besaril, pasando un supuesto ley, mirando cu for di cuminsamento a actua ora cu a tende cu ta tin irregularidadnan tocante di Arubahuis, a laga investiga door di CAD y tambe Departamento di Human Resources, DRH. A hasi un investigashon, a traha un rapòrt, a duna konseho i na final a duna a papia den prensa, a papia den parlamento, a duna tur klaridat, a duna detaye, sifra, echo i ainda lokual ta oposishon ke krea un distrakshon. Naturalmente nos ta komprondé pasobra nos sabi ku djamar siman pasá señor Paul Croes a wòrdu será den kia i nan ker a tapa kreando un distrakshon grandi pero e echo ta keda ku lokual ku a pasa i no ta algo skondí. I for di kinan mi tin ku bisa ku Mi persona sigur y nos partido ta contra tur tipo di corupcion, tur locual cu ta afecta pueblo y siguramente ora tin irregularidadnan esaki lo cay den man di OM, lo laga investiga semper pa duna pueblo e seguransa cu mep semper ta keda para riba integridad y nos lo bisa semper cu esnan cu toch ta haci malo den partido of cualkier otro colo tin cu sinta riba nan blar. Si ta señor Benny Zivengo cu ta papia tocante di Besaril ta bay wordo exonera, pueblo sabi cu e dossier di tur locual cu a pasa, e rapport di CAD a wordo duna na OM y sigur Benny Zivenger no por tuma yun hende haci sabiendo cu e tin su caso awor ki nos sabi tambe cu dia dieskuater di april sentencia ta bay cay, e requisitoir ta bisa bon cla tremendo contenido di tur E kosnan ku el a entretené durante di su durante ku e ta minister di infrastruktura, anto mi ta kere e ta e persona ménos indiká, sospechoso grandi den kaso avestruz, pa papia barbaridatnan manera esaki. Mi ta wak e pániko sí, mi ta wak e desesperashon di su deklarashonnan ku no tin ningun tipo di sentido i for di kinan nos ta keda para ketu pa asina wak kiko ta bai sosodé dia dieskuater di aprel. Sa si tin pregunta. No tin ningun pregunta? Masha danki. E ta alto. Dice? Si. Cierto, cierto. Kon? Bai serka di mami. Ok. Ya, kere. Tel bai. Ok, danki papá. Si. Bon dia prensa y pueblo di Aruba, mi ke desea tur hende un feliz siman. Awe mi kier pone den luz e personanan cu limitacion na Aruba. Como parlamentario, hopi biaha den reunionnan mi sa trece dilanti e parti di personanan di cu limitacion. Mi ta mi a entrega mocionnan tambe pa riba e parti aki, e parti di Hooiberg, e trapinan di Hooiberg, mi a trece tambe den e e pad pa Bailama y diferente otro ocasionnan mi a trece esaki padilanti tambe. Vooral ora ku mi ta mira e parti di krea mas oportunidat pa nos hendenan ku limitashon. Den Senso 2020 nos a nota ku tin ongeveer 5300 persona ku limitashon na Aruba, kaminda ku ocho mas o menos 841 persona ta trahando i 107 ta buskando trabou. I e otro 4000 no sa presis, 4400, Pa ta eksakto, no sa presis unda nan ta òf si nan ta deseá di haña un trabou òf nò. P'esei awe mainta mi a haña hopi importante pa trese e tema aki dilanti. Dikon? Un bon notisia! Otro mañan djaranson un di mart na Sonrisa na Pavia diesnuebe bei di shete or pa ocho or i mei lo ta un anochi informativo pa tur persona ku limitashon aki na Aruba. ku nan por akudí pa haya informashonnan si nan ta deseá di bai traha. Ban pone e personanan ku ègt no ta den e ramo laboral òf tambe ku ta risibiendo un gehandicaptenuitkering. Tur e personanan ki aki por ta presente e anochi aki pa haya mas informashon. Tambe Directie Sociale Zaken lo tei pa e parti di e guns, e uitkering ei, i tambe. Job coach di Trampolin lo ta ei presente pa duna informacion y tambe nan experiencianan cu nan ta mira biniendo di hopi aña camba riba e veld con nan ta yudando personanan cu limitacion y tambe uitzendbureaus tambe lo ta presente e anochi aki. Mi ta haya hopi bon ku mayornan, voogd, bisiñanan, familiarnan por enkurashá un persona ku limitashon. Mi sa ku den tur nos famianan, nos ku nos konosínan, nos tin hendenan ku limitashon ku nos ta konosé i ta bon pa enkurashá nan pa tei e anochi aki. Hopi importante tambe ta e kompanianan den nos komunidat. Pasobra sin e kompanianan ta difísil ku personanan ku limitashon por haña un trabou. I esei, p'esei mi ta trese esaki tambe dilanti. Pasobra mi sa cu tin hopi compania na Aruba, bera e no ta e grandura dje e companianan no ta hopi grandi, dus ta tin bia ta dificil pa e parti coaching di e personanan aki, pero si cu tin companianan cu lo ta desea esaki, lo ta hopi bon pa ta presente. Pasobra si nos mira den nos comunidad, mi sa cu abo cu ta mirando mi na e momento aki a yega di bay un lugar caminda cu personanan cu limitacion ta trahando. Y bo por mira tambe e impacto cu esaki ta haci den e compania, cerca e otro trahadornan y e comunidad completo, con positivo esaki ta. Pa finalisa, mi kier mi kier gradici Trampolin pa Trabou, Sonrisa, pa hinca esaki den otro, hunto cu Sociale Zaken y tur otro departamentonan cu haci cu ta bay haci esaki posibel djaranson awo. Y sin lubida e plataforma di personanan cu limitacion. E tremendo trabou cu nan ta haci. Dos luna pasá mas o ménos mi a sinta ku nan i mi por a mira e trabou fantástiko ku nan ta hasi pa e personanan ku limitashon. Mi ke laga mi e rueda te akinan. Masha danki.